Shalom semua. Jadi sebedau kita berengkah enggau talk kita baka ke malam tu, aku mai kita dulu maca genteran jaku ti diambil ari surat Saint Paul ngagai orang di Efesus bagi 5 ayat 21 ngagai ayat 33. Kita sama-sama maca nah, anang ngasuh aku jak maca. Tu sama kita, sama mesti bagi. 1 2 3. Nunduk ngagai pangan diri kena masa Kristus. Kita ke bini nunduk ngagai laki kita baka ke nunduk ngagai Tuhan. Laban laki nyadi kepala bini baka Kristus ke nyadi kepala eklesia ianya tubuh yang empu. Lalu ia empu nyadi ke juruselamat ke eklesianya baka eklesia ke nunduk ngagai Kristus. Bakanya mega bini patut nunduk ngagai laki dalam semua utai. Kita ke lelaki rindu ke bini kita baka Kristus ke rindu ke eklesia lalu nyerah ke diri empu ke eklesia ngambil ke ngudus ke eklesia lebuh dah dicuci eklesianya ngena ai ngau ulih jaku ia lalu nyerah ke eklesianya ngau semua pemadas ia ngagai ia empu nadai bepetik nadai ngeriut tau ke utai ti bakanya ngambil ke eklesianya kudus serta nadai penimpang. Bakanya meh lelaki patut rindu ke bini diri, baka ia ke rindu ke tubuh diri empu. Laki ke rindu ke bini diri, rindu ke diri empu. Laban nadai orang kala begedi ke tubuh diri, daya nupi serta berjimat ngintu tubuhnya. Baka ti dikerja Kristus ke eklesia. Laban kita itu raban tubuh ya. Nya kebuah lelaki ninggal ke apai ngau indai ya, lalu jadi ngau bini ya. Lalu seduai dekat nyadi setubuh ngau pangan diri. Tu misteri ti besar kena kumanding ke Kristus ngau eklesia. Tang genap ikut kita patut rindu ke bini diri. Lalu kita ke rindu ke diri empu, baka bini patut masal laki. Tu jaku Tuhan. Kumai kita sama sampai kita mejam ke mata nunduk kepala kita nyerah kawak tu ngagai jari Tuhan. Apai temadu kuasa Allah Ta'ala ti dikelala kami dengan Jesus Kristus ti datai lebih 2000 tahun ti dulu. Ti nyadi ke juruselamat penebus ngau penglepas ngagai semua kami ti arap ke nuan. Nyalai Tuhan apai kami ti di serega, kami dulu datai ngadap nuan ke lemai tu nengah sampi. Kelebih gi Tuhan ke nembiak nuan tu ti deka berkongsi ke jaku. Ti diambil ari surat Saint Paul ngagai orang di Efesus bagi 5 ayat 21 ngagai 33 ti nyebut ba pasal tikah tu siti utai ti serius. Nyalai apai nembiak nuan tu nak lebih hari nembiak nuan ke bukai Tuhan. Nyalai Tuhan aku bersampi awak ke nuan ngelalai ke aku ba belakang regang nuan Tuhan. Awak ke genap leka jaku ke pansut ari mulut tu datai ari nuan Tuhan. Ke dekat ngajar, ke dekat niri negi ke pengarap tiap ikut kami. Lalu pia mega apai kami bersampi awak ke nuan nyikap ati bala nembiak nuan ke besi datai baka kelemai tu Tuhan. Awak ke ati kami Tuhan disikap nuan, baka tanah ti ami Tuhan sedia dekat nerima benih ti manah ti datai ari nuan ianya jaku nuan Tuhan. Lalu awak ke benihnya Tuhan ukai semina diau dalam penghidup kami, tang awak ke ia Tuhan tau tumbuh serta berbuah lebat ke puji dengan mulia nama nuan ti kudus. Oleh Jesus Kristus kami bersampi. Amin. Jadi semua puji mulia ngau basa diberi ngagai Tuhan Allah Taala kita. Ti siku aja ti nak dipeda ti dikelala kita dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Lalu ia ke udah mai kita bergempuru beditu baka ke malam tu dalam kita ke nerus ke ba talk kita atau ke jaku kita ti ketiga ba minggu ti ketiga baka ke malam tu. Jadi sebedaunya dulu aku deka mai salam mai tabi ari Gereja St. Helen Serian nuju semua bala kita ke bisi beditu. Jadi baka kumpu nang datai ari menua Kota Semerahan tu ari Kampung Medal Umut lalu dah nya tadi lama gawak ba menua orang. Gawa ngagai menua Selakau dulu, bejaka belajarka jaku Selakau tu. Gawa ba menua Bidayuh agi belajarka jaku Bidayuh. Jadi uhh sama mendek bala kinde ada sama-sama di Gereja Saint Francis Mengarem nyin. Okay. Jadi uhh munyi ke udah disebut ba pun tadi aku diberi topik iya nya nyebut ba pasal uhh Tikah tu tauka marriage is serious, tikah tu hal ti serius. Nyadi ba ditu aku dulu ka madah iya nya aku enda lebih ari kita semua laban enti sema ka jaku orang ke patut nyebut ba pasal tikah tu utai ke serius tadi sebenar iya ba orang ke lama agi dah kawin. Nya. Nyadi ba aku empu, aku jadi enggau bini ku kena ke 1 ribulan 9 taun 2023. Nyadi tu ke 2 taun kami duai. Bedau 2 taun agi. Baru setaun lebih jadi melaki bini enggau pangan diri. Nyadi nya alai ngai nyadi ku ngena gambar bukai dikena ku engkah ba slide nya tadi dah. Laban dah bisi bini engkah gambar melaki bini meh dia tadi dah. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, dalam kitai ke belajar tu tadi awakka kitai nemu ti alai ba aku empu kai reti nya aku pandai ari kita tang tu reti iya tadi kebuah kitai ngereja utai tu tadi iya nya kitai tu sama iya ba dalam Tuhan Jesus. Kitai tu baka ke kumbai orang ti dalam kitai ke belajar ba sekula tadi, study partners. Kitai tu kaban ti sama belajar tadi. Nya alai bisi utai nya ulih dipelajar kita tu ila ukai datai ari aku tang nya datai ari peneka Tuhan ke deka madah ngagai kitai bala menyadi. Nyadi kelemai tu bala menyadi aku mai kitai terus merati ba dalam topik kitai iya nya marriage is serious tauka tikah tu hal ti serius. Nya alai ba pun aku mai kitai meda dulu ba perening sida ari menua barat tauka perening sida ari western culture nyebut ba pasal tikah tu bala menyadi. Nyadi tikah tu iya nya pengerindu entara pangan diri seumur idup. Dikereja ke guna pemanah entara pangan diri lalu ngada sereta ngemesaika anak. Nyadi tu definisi tauka reti ti disebut nengah budaya tauka nengah culture bala ke ba menua barat tu tadi tauka ba dalam western tu tadi. Nyadi pia mega tikah tauka nikah tu tadi tauka marriage tu tadi ulih dipeda kitai ba dalam bup Digesta ari Emperor Justinian ba abad ti ke-6. Ti alai iya nyebut, okay, tikah tu iya nya gerempung antara lelaki enggau indu lalu begulai seumur idup. Sekali agi aku ngulang, iya nyebut ba pasal gulai antara laki enggau indu tu seumur idup. Lalu nyebut ti alai ba semua utai, pasangan tu tauka sida ke nyadi melaki bini tu bekunsi ke semua utai. Sida bekunsi ke semua utai lalu pia mega tikah tu mega nyebut ba senentang tanggung pengawa begulai sepemanjai umur mensia. Nyadi sekali agi aku mai kitai merati ba dia ba ditu ari peda perening ba dalam adat sida ke ari menua barat lalu pia mega perening ari bup ke ditulis Emperor Justinian ari bup Digesta tu tadi nyebut ti alai pengawa tikah tu tadi iya nya pengawa ti nyebut begulai seumur idup tauka sepemanjai umur idup. Nyadi bala menyadi, udah kitai meda dua iti perening tu tadi, ku mai kitai meda siti da agi, iya nya nama reti tikah ba kitai ke dikumbai orang Kristian. Laban kitai enggai nyadi meda ari perening dunya luar tadi laban kitai enda tau enda meda nama reti tikah tu ba perening kitai ke nyadi orang Kristian. Nyadi ba kitai orang Kristian bala menyadi, tikah Kristian tu iya nya pengawa ti ngelui ari semina pengawa ti bejadi melaki bini. Iya ukai semina nyebut pasal jadi melaki bini, tang iya ngelui ari nya tadi lebih agi ari pengawa ke jadi belaki bini. Iya mega lebih ari semaya entara indu enggau lelaki. Okay. Iya lebih ari semaya, lebih ari vow entara indu tauka lelaki. Iya nyadi siti gerempung ti kudus, a holy union ba dalam jaku orang putih tadi, gerempung ti kudus lalu disempulangka enggau semaya ti kudus. Ukai semina iya nyebut ba pasal gerempung ti kudus, Holy Union, tang iya nyebut ba pasal Holy Vow tauka Holy Covenant tu tadi, iya nya nyebut ba pasal semaya. Lalu utai ke ngelui ari utai ke dipeda tauka diperening kitai te ditemu kitai disebut ba pasal tikah tu tadi ba dunya tadi iya nya ba ditu ba kitai orang Kristian iya ke lebih agi ari orang bukai ke bisi ba dunya tu iya nya Allah Taala, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus endang sama bisi bagi ba dalam iya berengkah ari pun. Okey, bala menyadi, pelaba ka aku terang tu ba kitai neh, laban enti nyebut ba pasal perening dunya tadi nyebut ba pasal pengidup entara indu enggau lelaki sampai seumur idup, tang ba kitai orang Kristian ke ngelui ari nya tadi semua utai tu tadi iya nya utai ke kudus lalu dalam pengudus tu tadi kitai nemu Tuhan tu tadi bisi enggau kitai ba dalam kitai ke jadi tauka nikah di dalam Kristus tadi. Nya alai bala menyadi ba dalam genteran jaku Paul nyebut ngagai bala ba Episus bagi 5 ayat 21 ngagai ayat 33 deka dibagi aku ngagai dua bengkah bagi. Iya nya nyamai kitai ka meda bisi tanggung pengawa kitai entara lelaki enggau indu ba dia tadi nya. Nya alai ku mai kitai meda dulu ba bagi 21 eh ba ayat 21 ngagai ayat ke 24 lalu batang tauka jaku ti dikena ba dia tadi iya nya nyebut ba pasal nunduk tauka submit dalam jaku orang putih tauka di dalam jaku bahasa Malaysia tu tadi iya manah agi bunyi iya hormat. Nyadi ku mai kitai meda ba ditu bala menyadi di dalam pesan Paul ngagai bala ke dikumbai bini tauka indu dulu ba ditu iya madah nunduk ngagai pangan diri kena masa Kristus. Kita ke bini nunduk ngagai laki kita baka ke nunduk ngagai Tuhan. Laban laki nyadika kepala bini, baka Kristus ke nyadika kepala eklisia, iya nya tubuh iya empu, lalu iya empu nyadika Juruselamat ke eklisia nya. Baka eklisia ke nunduk ngagai Kristus, baka nya mega bini patut nunduk ngagai laki dalam semua utai. Nyadi ditu bala menyadi, aku udah ngaga kereja kitai nyamai iya nya aku udah highlight ngagai kitai jaku nunduk ke udah dikena Paul ba dalam genteran ayat 21 ngagai ayat 24 tu tadi. Nyadi ba ditu Paul ngena lima kali nyebut ba pasal jaku nunduk tu tadi tang pesan iya ngagai bini tu tadi bisi dua. Dua kali iya mesan ngagai bala bini tu tadi iya nya nunduk ngagai laki kita. Baka eklisia ke nunduk ngagai Tuhan, baka ke nunduk ngagai Kristus nya tadi. Ba dia tadi iya dah nyebut dah. Nyadi jaku nunduk tu nama reti iya ba ditu? Nyadi ba dalam jaku asal laban dikena kitai meretika enggau dalam agi bala menyadi dalam Kristus dia kitai enda tau enda meda nama reti jaku tu ba jaku ti ke asal. Laban nyelai agi ari ba kitai ke ba menua ditu kitai ke ba menua kitai bansa Iban tu tadi jaku kitai tu tadi kitai nadai bisi nyebut ba pasal jaku nya bisi nyebut bisi unsur maskulin tauka feminin tauka neuter tang ba jaku Gerika tu tadi bisi. Nya alai ba ditu bala menyadi ba dalam jaku asal iya nya salin asal iya nya jaku Gerika. Ba ditu nunduk tu mai reti huputaso iya nya suah dikena nyebut ba senentang nunduk, okey, nunduk, taluk sereta nitih, okey, nunduk, taluk sereta nitih, okey. Lalu ba dia mega jaku tu mayuh dikena ba dalam genteran Bup Kudus lalu ba dalam uhh. Pengawa entara laki enggau bini tu bala menyadi, dia bini diasuh nunduk ngagai laki iya. Lalu ba ditu mega awakka kitai nemu, pengawa nunduk tu ukai reti nya madahka kita indu lemi. Taja pen enti kitai merati secara fizikal, kitai ke lelaki tu kering agi ari bala ke indu secara fizikal. Tang tu ukai nyebut ba pasal kita indu tu lemi, ukai nya tuju Paul nyebut ngasuh kita ke bini tu nunduk ke laki. Tang kita nunduk ke laki. Reti iya nya respon tauka saut ti betul ngagai kuasa Tuhan ti bisi ba laki ti nyadi ketuai ba dalam ruang bilik. Lalu bala menyadi dalam Kristus, dalam kita ke meri respon ngagai kuasa Tuhan ti bisi ba laki iya tadi, ba dia mega bala menyadi, reti nunduk tu madah ngagai kitai iya nya lebuh maya kita nunduk ngagai laki kita, when you submit to your husband, apabila kamu menghormati suami kamu, ba dia tadi nyebut ba pasal kita nya tadi arap ke jaku Tuhan. Okey. Lalu ukai semina nya aja, kita sereta bisi basa enggau taluk ngagai laki. Lalu ketiga tadi munyi ke disebut ku sebedau tu ukai mai reti ti alai kita tu lemi. Tang tuju kita nunduk ba dia tadi iya nya kita sedia deka mantu pangan diri. Lalu tu ukai kita reti iya tadi lebuh maya kita nunduk ukai nya reti iya tadi kita nya taluk sengapa tauka buta buta kita nitih taluk ngagai laki kita. Uji kitai merati enti kita kala meda orang ke belumba rally, belumba rally tu iya nya orang ke belumba ngena kerita tang iya ukai ba jalai tar. Rally tu tadi nyebut ba pasal sida ke belumba Ba jalai tanah tu tadi. Lalu biasa rally tu tadi ba endur tauka menua ti di sida belumba ba menua puang tauka gurun nya tadi dalam bahasa Malaysia tadi lalu kita meda lebuh maya orang belumba rally tadi iya enda kala belumba kediri. Enti kita meda F1 orang nya deriba kediri. Ti kita meda Moto GP orang ke belumba motosikal tadi iya deriba kediri. Tang enti kita meda rally tauka kita meda orang ke belumba rally tu tadi dia kita meda iya bisi pangan iya ba sepiak nya tadi. Laban dua-dua iya sama bisi tugas tauka tanggung pengawa ti penting. Enti sema jaku pangan iya ke ba sepiak tadi salah nyebut jalai. Ba dia tadi iya ke deriba tadi ulih salah jalai. Lalu pia mega enti iya enda madah ba depan nyin lagi dalam dalam 100 meter nuan ka bilok kiba ti iya enda nyebut nya ngagai nya dia iya ke deriba nya tadi ulih seduai iya tadi ulih bebadi tauka accident laban iya enda madah ke nama utai ke ka datai nya tadi. Nya alai ba ditu bala menyadi ba dalam orang ke belumba rally tu tadi ti kitai malik ngagai pengawa bini tu tadi tauka tanggung pengawa tauka role bini ba dalam rumah tangga tauka ba dalam institusi kekeluargaan dia tadi dia kitai meda iya sama penting enggau sama guna baka sida ke berumba rally enggau iya ke ba tebing tadi. Laban ti iya tu enda nyangga enda nulung iya ke deriba tadi dia iya ke deriba tu tadi enda ulih datai ngagai adan lumba nya tadi. Laban adan nya tadi amai iya ulih datai ti iya enda ditulung nya engka nya laun ka nya lubah tang laban ulih tulung pangan ke ba sepiak tadi ba dia tadi ulih datai ngagai adan. Lalu tu bala menyadi kitai meda ba dalam kitai ke nyadi bini, kita ke nyadi bini ba dalam siti rumah tangga tadi dia kita bisi na tanggung pengawa kitai sama nyukung nyangga laki kita. Lalu ba dia tadi nyebut ba pasal nunduk tu ukai semina kita nunduk ngapa tang kita nunduk tadi bisi kebuah tauka sebab iya nya kita nang tau enda nulung tauka nyangga laki kita ti nyadi ketuai ba dalam ruang bilik kita. Nyadi tu ba dalam jaku tauka pesan ti diberi Paul ngagai bala bini. Lalu udah nya bala menyadi ku mai kitai meda ba genteran ti kedua ba dalam bacha ti dah didinga kitai baka ke lemai tu, aku ngetak iya ba sekeda ayat nya tadi tang aku mai kitai meda ba kedua tu tadi dia Paul madah ngagai lelaki ti alai kita ke lelaki rindu ke bini kita baka Kristus ke rindu ke eklisia lalu nyerahka diri empu ke eklisia. Baka nya meh laki patut rinduka bini diri baka iya ke rinduka tubuh diri empu. Laki ke rinduka bini diri, rinduka diri empu. Laban nadai orang kala begedika tubuh diri. Tang iya nupi enggau bejimat ngintu tubuh nya baka ke dikereja Kristus ke eklisia. Tu misteri ke besai kena aku mandingka Kristus enggau eklisia. Tang genap iku kita patut rindu ke bini diri lalu baka kita ke rindu ke diri empu, lalu bini patut masa lelaki. Okey, nyadi ba ditu tujuh kali jaku rindu tu tadi dikena Paul. Lalu madah ngagai lelaki nya tadi patut rindu ke bini dikena empat kali. Nyadi bala menyadi, kitai meda ba dalam Paul ke nyebut ngagai bala sida ke bini tadi, iya semina ngena dua kali nangkan ngagai bala bini, ti alai bini nunduk ngagai laki kita. Dua kali. Tang ba ditu kitai meda, Paul empat kali nyebut ngagai bala sida ke laki, Awakka rindu ke bini kita. Nyadi nama reti rindu tu bala menyadi? Nyadi ba dalam jaku asal tadi, jaku ti dikena ditu tadi iya nya agapati. Tu mai reti rindu. Nyadi agapati tadi enti kitai mai iya ngagai asal jaku nya diambi tadi agapati tu tadi kitai ulih meda ba jaku agape. Lalu nyebut ba pasal jaku agape tu tadi dia ba dalam pengerindu bisi ba dunya tu tadi iya bisi disebut empat iti ba dalam jaku Gerika. Iya nya pengerindu ti keterubah tadi iya nya pengerindu eros. Okey, eros. Eros tu nyebut ti alai pengerindu antara belainan jantina, lain penempa. Pengerindu lelaki enggau indu nya tadi nyebut pasal pengerindu eros. Nya alai apa nama tadi bisi sekeda jaku ba dunya tadi nyebut pasal ero tu tadi. Ero tu mai reti pengingin lelaki ngagai indu tauka pengingin indu ngagai lelaki. Lalu kedua kitai ulih meda filia, okey. Filia. Nyadi kitai meda filia tu nyebut ba pasal pengerindu antara uhh menyadi tauka brotherly love nya tadi. Enda nya alai kita ti kita ngagai meda ba menua US tadi bisi siti menua dikumbai Philadelphia. Tauka ulih disemaka enggau pengerindu entara brotherly love tu tadi. Brotherly love tu pengerindu ngagai pangan diri tauka pengerindu ngagai menyadi nya tadi. Lalu iya ketiga tadi ba dalam pengerindu tu tadi dia kitai bisi meda tauka nyebut ti alai iya bisi eros, philia, Lalu ketiga tadi iya nya storge. Storge tu nyebut bepasal pengerindu entara anak ngagai apai tauka apai ngagai anak. Okey. Nya tadi. Lalu ti kepenudi tadi nyebut bepasal agape. Agape tu nya pengerindu ti datai ari Tuhan. Pengerindu ti enda ngira rugi. Lalu agape tu tadi dikena kitai nyemaka pasal pengerindu Allah Taala ke dunya, John 3 ayat 16. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, awakka tiap iku orang ti arapka Iya enda mati tang bulih pengerindu ti meruan. Nya pengerindu agape. Lalu ba ditu kitai meda pengerindu agape tu dibai ngagai ayat tu tadi lalu nyebut ngagai agapati. Ti alai ba ditu bala menyadi nyebut pengerindu ti diasuh Paul lelaki ngena tadi ukai pengerindu ti datai ari eros, pengingin laki enggau indu, ukai pengerindu philia nya tadi, ukai pengerindu storge. Tang ba ditu Paul ngena jaku agapati tu tadi nyebut ba pasal pengerindu ti datai ari Allah Taala nya tadi. Nya alai lelaki diasuh rindu ke bini iya, lalu laku rindu tu tadi ukai semina ba leka jaku aja, tang disempulangka enggau pengawa ti rindu, bebasa, nyaga sereta nyedia ngagai bini ke dikerinduka lelaki. Nya alai bida iya ba ditu bala menyadi, laban ti kitai meda pengerindu tadi, pengerindu ba dunya tu mayuh nyebut pasal pengerindu. Tang ti kitai malik ngagai jaku asal tadi tu nyebut nunda tauka kitai nya tadi ngupi pengerindu Allah Taala tadi dibai kitai ngagai ruang bilik kitai, kita ke lelaki rinduka bini kita baka Allah Taala ke rinduka kita. Lalu kita ke lelaki rindu ke bini kita mai reti ti alai pengerindu nya mes ukai pengerindu baka pengerindu dunya tang pengerindu nya pengidu pengerindu ti enda ngira rugi. Okey. Mayuh kadang-kadang kitai meda orang ke dah jadi tadi kadang-kadang asuh nuchi pinggai pun bekira kadang-kadang. Laban nama enggai ka rugi. Laban oh aku tu mayuh agi kereja iya kurang agi kereja. Aku tu ngintu anak da rumah nyadi iya pulai lagi pulai enda makai lalu tinduk ku nya aja. Lalu ba dia tadi lalu bekira nya tadi. Lalu enti nyebut ba dalam bekira tadi ba dia nya tadi ukai agi pengerindu agap ati tu tadi. Nya alai laban pengerindu agap ati tu pengerindu ti enda ngira rugi. Kedua tadi pengerindu tu enda besyarat. Nyadi kadang-kadang tadi au iya ke dah lama nyadi melaki bini tadi kadang-kadang enti enda dibeli emas au ti enda dibai bejalai tadi oh balat nya tadi nyu semetup-semetup utai bunyi ke ba singki nya tadi lebuh maya nuchi utai. Bisi baka nya kita ditu. Iya ke laki nya jaga kita nyaut bisi nya. Eh ke pulai lagi kita kena nya dah. Kena ukum jipun tak pulai lagi. Tang tu bala menyadi nyebut ba pasal pengerindu tu tadi tu pengerindu ke enda besyarat. Lalu pia mega dalam kita ke rindu tadi dia kita enda tau enda ngintu sereta ngemata. Lalu pia mega kita diasuh setia. Okey. Ukai semina setia tang kita nya tadi diasuh beterus terang. Honesty ba dia tadi. Honesty is the best policy. Munyi ko jaku orang putih tadi. Dalam ba dia tadi ba kitai kadang-kadang baka ke jai nya tadi ti kitai tu apa nama tadi beterus terang tadi tauka honest tadi jujur tadi. Tang kadang-kadang jujur tu tadi mai ruang bilik kitai nya tadi enda di dalam kepura-puraan. Ti sema jaku baju iya enda manah kala. Nadai salah kitai terus terang madah iya nya tadi enda manah kala nya. Ukai nya ngasuh kitai nya tadi beserara enggau pangan diri nyebut nya tadi. Laban dalam kitai terus terang tadi engka nya tadi bisi gi chelak ke lain ke sesuai agi, colour ke lain ke sesuai agi enggau mungkin enggau kulit iya, enggau gamal iya tadi. Enda salah kitai madah tadi, kitai beterus terang laban ari beterus terang tadi dia kitai muai semua kepura-puraan tauka bebula ba dalam jaku kitai. Laban sekali kitai deka bebula tadi, ba dia suah agi kitai ka nya ngereja tadi. Laban bula tu baka kitai ke ngaru endur ke gata makin digaru makin nyamai dah. Nya alai makin kadang-kadang laban kitai dah neleba derimpu bula makin bula nya makin biasa kitai ngereja tadi. Nya alai enda tau enda bisi uhh honesty tauka kejujuran. Lalu iya ke penudi tadi pemereti ati enggau empathy tu tadi. Ba kitai ke lelaki tadi lebuh mayuh kitai rindu ke bini kitai dia kitai enda tau enda bisi pemereti ati enggau empathy tadi. Kitai nemu lebuh tudah tadi dah lelak sehari-sehari ngemas utai ke rumah kitai ke pulai tadi anang lalu nikau gari kamah nya bebelah nya sigi charut iya. Ba dia tadi kitai diasuh bisi empathy kitai, kitai bisi diberi Tuhan runding tadi kitai meda lah. Ni gaya situasi ti kitai meda nya mood nya enda manah tadi anang ga kitai nya tadi lalu mai tauka mai berandau utai ke ngasuh iya ringat agi. Laban nya tadi pemeri ti diberi Tuhan ngagai tiap iku kitai nya runding tadi ba dia kitai patut bisi pemereti ati enggau empati ba kitai ke rindu ngagai bini kitai bala menyadi. Nyadi tu utai ke disebut Paul. Ngajar ngagai bala di Epesus kelia. Lalu dalam iya ke ngajar tu tadi bala menyadi, nama utai ke ulih diambi kitai kemaya hari tu ti ulih dipeda kitai ari utai ke disebut tu tadi. Nyadi sebedau aku mai kitai meda nama utai ke patut dikereja kitai, aku mai kitai datai ngagai isu semasa kitai kemaya hari tu. Iya nya ba dalam enda ngira bansa, enda ngira kulit, enda ngira jaku, dia mensia ke ba dunya tu tadi nemu bisi orang ke jadi melaki bini lalu ba dia ba sida mega sida nemu. Bisi mega pengawa ti dikumbai tadi sarak. Nyadi ba menua kitai Malaysia bala menyadi, penanggul ba dalam tikah iya ke terutama tadi ba kitai tadi iya nya sarak. Lalu pengekai sarak ba menua kitai Malaysia tu iya semakin hari iya semakin mayuh. Nyadi enti kita meda Terima kasih ngagai apa nama tadi team media di atas nyamai kitai meda. Okey nyadi ba utai ke kuning nya nyadi ke kuning nya iya nya nyebut ba pasal orang ke bejadi melaki bini tauka orang ke kawin ba JPN tu tadi lah. JPN tauka ba sida ke Melayu tadi ba masjid enggau sebagai iya lah tapi register ba JPN. Lalu ke mirah nya bala menyadi kita meda ba dia tadi. Tu penyampau orang ke sarak. Tu statistik diambi ba taun 2024 ba nengeri kitai di Sarawak tu lah. Nyadi enti kitai meda samai iya tadi ba dia taja pen orang ke jadi nya mayuh agi ari orang ke sarak tadi. Okay. Tang dalam nya tadi bala menyadi. Kitai meda 1/4 orang ke jadi melaki bini ba Sarawak tu tadi sarak enti nitihka statistik adah. 4 darab 4, 16 lah. 4 darab 4, 16. Nyadi 1/4 daripada orang ke jadi tadi tiga nya meruan siti nya sarak. Nyadi kita meda ba dia penyampau orang ke sarak ba dia tadi iya nya ulih dipeda kitai ba Kuching iya ke paling mayuh jadi dia ga paling mayuh sarak. Lalu kedua tadi ba menua Sibu lalu ketiga ba menua Miri lalu pelaba ka aku utai tu tadi makin tinggi ba menua tunga ke atas kin. Nyadi ba ditu menyadi nama kebuah orang tu sarak. Nyadi sebedau nya aku mai kitai merati dulu nama reti sarak tu tadi. Sarak tu bala menyadi iya nya pengawa ti ngelengka eh, ngelengka ke pengawa ti jadi melaki bini lalu ninggal ke pangan diri. Nyadi kemaya hari tu utai tu udah nyadi trend. Kemari aku muka ba dalam TikTok. Bisi siku princess nya tadi udah sarak enggau laki iya lalu nyadi siti ari utai ti disebut ba dalam TikTok. Nyadi ba ditu lebuh maya iya sarak enggau laki iya tadi dia orang muji princess tu tadi tauka puteri tu tadi laban nama kebuah? Laban ba dia tadi madah nunjuk ngagai iya tadi iya tu kering, iya tu indu ke ulih bediri ba kaki diri empu lalu ari nya tadi bisi gi nyebut ti alai iya nya ulih nyual siti jenama minyak wangi. Nyadi nama jenama minyak wangi iya? Divorcee. Ok. Nyebut ba pasal iya ke sarak enggau laki iya tadi ba dia tadi ari iya ke sarak tadi nya ukai ngelabuhka iya. Tang utai tadi ngasuh iya kering agi. Nyadi nya trend ke nyadi ba TikTok ke diatu. Lalu kitai meda ba menua orang putih tauka ba menua barat tadi, sarak tu ukai isu ti besai laban nuan ulih sarak. Laban ti kitai meda ba menua orang putih enggau menua kitai ditu secara legal, secara undang-undang ba menua tadi dia pasangan tauka melaki bini tu ulih sarak secara sivil. Lalu ukai semina nya aja enti kitai meda ba menua orang putih tadi mayuh agi sida nyau lebih agi ari pengawa ti sarak tu tadi. Iya nya sida ngemendaka cohibition. Nyadi nama utai ke cohibition tu tadi? Cohibition tu nyebut ti alai pengawa diau begulai entara indu enggau lelaki gulai lalu enda nikah tadi. Lalu kitai meda, ti kita meda ba menua orang putih kadang-kadang kita meda sida iya ke begulai enggau pangan diri nya tadi udah bisi anak tiga empat iku nya tadi bedau jadi melaki bini nya, bedau kawin tang sida agi ngumbai nya boyfriend girlfriend. Laban nama kebuah? Laban bisi pengawa ti dikumbai cohibition tu tadi lalu tu nyadi ke trend laban dah maya nuan enggai tadi iya baka ke meli baju meh nuan enggai jual baju ke nya meh deh enggai gulai enggau pangan diri lalu lengka ke pia aja. Nyadi tu utai ke nyadi trend kelebih agi ba menua orang putih baka ke diatu. Nyadi ukai semina ba din aja ke bala menyadi dalam Kristus. Enti kitai meda ba diatu, nya alai kitai enda tau enda bejaga kelebih agi ngagai kita ke bisi anak. Ti alai ba ditu pen. Sechara diam-diam pen mayuh ari nembiak rebak baru diatu nya ngereja pengawa prohibition tu tadi. Iya nya begulai laban ke sama gawa tadi dia laban ne boyfriend girlfriend begulai diau serumah enda jadi enggau pangan diri. Lalu ujung tadi enti sema jaku indu nya ngandung dia. Enti boyfriend nya tadi bisi sekeda nya ke manah nya tadi ka betanggungjawab lalu bisi ke enda tadi dia lalu lari lalu ba dia tadi anak ke diada tadi lalu ba apai ke indai. Nya alai aku enda nemu ba menua tu laban sepengelama aku gawa ba uhh Saint Francis tu tadi lebuh maya aku maptisa tadi nadai ku meda utai tu. Tang lebuh maya aku gawa ba menua bukai tadi dia aku meda mula tekenyit ku meda nama tu bapai ke indai kumbai ku siku nyo dua tiga iku nyo diatu nyo ti ku maptisa anak mit ne tadi dalam tiga tadi siku nya sigi bapai ke indai tadi lalu ba dia tanya tadi utai tu nyadi laban nama kebuah laban ari Mensia nya tadi ke nitihka pengingin diri empu nya tadi. Lalu ba dia tadi sida lalu ngereja utai ke dikumbai kitai nya tadi prohibition. Nyadi awakka kitai nemu utai tu, tu ukai utai ti dikereja ba menua orang putih din aja tang tu benung nyadi ba menua kitai tu. Kadang-kadang mayuh peda ku mega. Laban ke udah betunang tadi. Eh enda ngawa seduai gulai udah tunang tadi. Tang kitai nemu tunang tu ulih putus. Indah ke jadi ulih sarak kati ke nyebut pasal tunang tu tadi. Nya alai kita ke apai indai besai ne tanggungjawab kita tu tadi. Laban siti nya tadi tanggungjawab ngemesaika anak tadi enda abis ba kita nyentuk ngagai kita nyerahka anak kita nya tadi ngagai gerija. Nya lain lebuh maya paderi merekatka orang ke kawin tadi dia lebuh maya indu dibai tama ngagai gerija dah iya dibai iya begai ba apai iya lalu udah nya tadi dalam maya ke patut dia apai ke nyerah tadi nya alai paderi nanya sapa ke mai indu tu awak ke ditampilka enggau laki tu. Dia apai tadi nyaut aku ti sema jaku nadai agi apai indai nya tadi lah aku nyaut tadi. Lalu ba dia tadi baru tanggung pengawa kita nya nyadi ke apai enggau indai nya udah tembu ba anak tadi secara uhh kitai meda secara sibil tadi. Tang sebedau nya kita agi bisi tanggung pengawa ba dalam kita ngemesaika anak kita. Nya alai anang kita sengapa-sengapa dalam kita ke ngasuh anak kita nya tadi uhh begulai enggau orang, begulai enggau lelaki, begulai enggau indu apin sida iya sah nyadi melaki bini. Nibuh nyebut ba pasal kita ke merekat tikah nya ba gerija. Dibai ngagai JPN pun bedau kita dah ngasuh begulai. Nya alai nya utai ke salah awak kitai nemu nya tadi. Awak ke kitai enda ngulang ti kita kala ngereja tadi ulih minta ampun ngagai Tuhan laban tu siti ari dosa kita tadi laban kita tadi enda ngemesaika enggau betul tanggung kita enda memainkan peranan kita sebagai apai enggau indai tadi dalam ngemesaika anak kita. Nya alai bala menyadi dalam kitai ke nyebut pasal sarak tu tadi aku mai kitai meda. Lebuh maya Jesus nyebut tauka ngajar ba pasal sarak tu tadi. Tu ulih dipeda kita ba Matthew 19 ayat 3 ngagai 12. Nyadi enti kita meda ba dalam gereja tadi, bacha tu enti kita nganti ba dalam lectionary sigi enda pansut bacha tu. Laban tu utai ke sensitif ba menua orang putih nya alai orang putih enda engkah tu ba dalam lectionary. Tang tu awak kita nemu ba ditu Jesus nyebut ba pasal Ajar pasal sarak tu tadi. Laban nama kebuah? Laban orang Judah tadi datai ngagai iya nyebut ti alai bala imam madah enti kita ka sarak tadi dia kita enda tau enda meri eh sida orang Judah madah orang uhh Moses madah enti kita ka muai bini kita kita enda tau enda meri tu surat sarak tadi. Lalu ba dia bala menyadi Jesus dalam iya ke ngajar tadi ba ditu Jesus Nyebut ba senentang pengawa nikah tu tadi tauka tikah tu pengawa ti meruan. Sebaka enggau utai ke ditemu kitai ba pun tadi, sebaka utai ke disebut ba sida western culture ba pun tadi, pengawa tikah tu pengawa ti meruan. Lalu ti kedua tadi dalam Jesus ke ngajar ba pasal anang sarak tadi dia Jesus mega nyebut enti nuan ngereja utai tadi enti nuan sarak enti nuan muai laki nuan muai bini nuan tadi dia sarak tu tadi ulih ngasuh mensia tunduk ngagai dosa. Reti iya tadi iya muka siti ruang ngagai nuan tadi ngasuh nuan bedosa agi ari nuan ke sarak tadi. Lalu ti ketiga tadi jadi baru sepengudah sarak tadi munyi ko Jesus tadi iya nya pengawa ti butang. Okey, butang tauka adultery dalam jaku orang putih tadi tauka berzina di dalam jaku bahasa tadi. Laban engka nya nembiak kemai hari tu ninga utai ke butang tadi kumbai iya ke ngutang duit nya tadi ukai nya iya. Okey, iya nyebut pasal adultery tauka berzina tu tadi. Nyadi jadi baru udah nuan sarak nuan jadi baru tadi tu nyebut Ko Jesus madah tu nyebut ba orang iya tadi ngereja utai ke disebut berzina. Lalu pia mega dalam masa ti sama, Jesus mega nyebut sarak tu tau enti ketegal ulah tunsang kamah. Tauka di dalam jaku orang putih, aku enda nemu baka ni ka translate dalam jaku Iban ku nyebut nya aja tunsang kamah nya lah tang dalam jaku orang putih nyebut pasal immorality. Okey. Enti kitai nyebut ba pasal moral tadi, erti tadi kitai nemu salah enggau betul. Tang enti nyebut ba pasal immorality tu tadi, nyebut ti alai semua utai ke nya tadi udah tunsang, udah kamah. Lalu nya utai ke sebut Jesus ba pasal sarak tu tadi ulih nyadi enti sema jaku bisi immorality antara laki tauka indu tadi. Lalu Ba pengujung taja pen pia Jesus enda nyagi orang sarak tadi. Tu ti diambi ari Matthew 19 ayat 3 ngagai 12 tadi. Ti alai Jesus nyebut ba pasal sarak tu tadi. Nya alai Ba kemaya hari tu tadi pelaba ka aku engka bisi nyadi ba kitai ke diatu tadi nyebut ba pasal sarak tu tadi engka sebedau tu tadi kita udah kala ngereja tadi sebedau kita ninga pemendar ba dalam Bup Kudus tadi awakka kitai nemu ba ditu tadi bala menyadi enti sema kitai ngereja nya sebedau kitai ngelala Kristus tadi ba dia tadi kitai laban kitai kena nemu. Tang enti nuan ngereja nya tadi dalam nuan ke dah ninga pasal ajar nya tadi, ba dia utai nya tadi tau pulai nyadika dosa ngagai kita. Laban apa? Laban ditu, ku Jesus madah enggau terang tadi iya enda ngasuh orang sarak. Laban lebuh nuan sarak tadi, ba dia tadi iya ulih muka ngagai nuan tadi ngasuh nuan nya tadi labuh agi, terjerumus agi di dalam dosa. Nyadi mayuh orang kemaya hari tu kelebih agi ba gerija enggai nyebut ba pasal sarak tu. Enggai ngajar ba pasal sarak tu laban nama kebuah? Laban tu dikumbai sida iya tadi tabu topik tauka utai ke ulih ngasuh ati orang siban. Tang tu ukai reti tadi ba lebuh kami nyebut ba pasal sarak tadi anang sarak tadi tu ukai reti kami tu pointing fingers ngagai kita kami tu nunjuk ngagai kita lalu kami tu nyu sengaja nyebut nya ka besalah kita ka ngemalu ke kita enda. Ukai nya reti lebuh maya enti bisi paderi bisi pastor ngajar ba pasal sarak tadi ukai nya reti ukai ka bebaruh kita ke kita ke bisi sarak enggau bini tauka enggau laki kita tang tu dikena kitai ngingat Ti alai ba dalam kitai ke nyadi orang Kristian tadi ba ditu, enti sema kitai kala ngereja tadi, Tuhan pun madah ba dalam 1 John iya nyebut iya Tuhan ti kasih lalu iya ka nerima orang ke amai-amai ngampun lalu ka ngelepaska ari dosa tadi. Lalu ba dia bala menyadi, peluang ngagai kitai enti kitai bisi ngereja utai ke disebut sarak tadi dalam pengidup kita tadi iya nya kitai datai ngampun ngagai Tuhan. Laban lebuh maya kitai ninga jaku tadi, nyebut pasal ajar tadi, lalu ba dia dalam kitai ke nyadi orang Kristian tu tadi, kitai tu bisi tiga tahap. Iya keterubah nya tadi menyadi kitai tu mayuh agi ba tahap information tauka tahap penemu tu tadi. Mayuh kitai nemu ajar ke disebut ba dalam Bup Kudus. Kitai nemu nama utai ke sepuluh pesan. Pesan keempat tadi iya nya tadi intu hari minggu. Lalu pia mega enggau penemu-penemu bukai ti dalam Bup Kudus tadi. Tang mayuh ari kitai kemaya hari tu bala menyadi, kitai semina behenti ba dalam penemu aja. Lalu ba dalam ti kedua tadi dalam kitai ke nemu tadi ba dia kitai mansang agi ari kitai ke nemu dia kitai affirmation tauka ti dalam jaku bahasa nya mengalami tauka ba dalam kitai tadi jaku Iban tadi ngasai. Ari kitai ke nemu dia kitai ngasai jaku Tuhan tadi bisi ba dalam pengidup kitai. Nya alai enti sema jaku orang ngajar ba pasal sarak tu tadi enti nuan bisi ngasai ensiban ba dalam ati. Reti iya tadi, jaku nya bisi endang negu ba dalam ati nuan laban ensiban tadi ukai sengaja-sengaja iya ke ensiban enda tang lebuh disebut tadi utai nya tadi Roh Kudus ke bisi ba dalam kitai. Lebuh maya kitai ke nyadi orang Kristian semua kitai bisi Roh Kudus. Ukai semina bishop, ukai semina paderi aja bisi Bup Kudus, eh, Roh Kudus. Tang semua kitai nya tadi bisi Roh Kudus. Nya alai enti nuan siban nuan ngasaika lebuh maya orang bejaku pasal sarak tadi, lebuh maya ninga nuan ninga bacha pasal sarak tadi, lebuh maya nuan ninga jaku ajar pasal sarak tadi nuan bisi asai ensiban ba dalam ati nuan, reti iya tadi diatu nuan ngasai. Tang ngasai nya tadi ukai nyebut ba pasal nuan nya matang. Ukai ngasuh dia tadi nya naka kitai nya tadi berubah ba dalam pengidup. Enda. Laban ti ketiga tadi ari nuan ke ngasai ari from affirmation nya tadi iya datai ngagai iya ke ketiga iya nya transformation tauka transformasi tauka nuan diubah nuan ngubah. Nya alai ku Paul madah lebuh nuan arapka Tuhan tadi nuan nyadi mensia ti baru. Okay, you are a new creation, nuan ciptaan baru. Iya ke lama udah nadai agi lalu iya ke baru nyau udah datai. Okay. Nya utai ke disebut ba dalam pengidup kitai tadi iya nya dalam kitai ke nyadi orang Kristian tadi kitai mengalami tiga proses tu tadi. Iya nya kitai ninga, kitai nemu, dah kitai nemu kitai ngasai, dah kitai ngasai tadi dia kitai diubah tadi. Lalu enti sema ba dalam pengidup nuan, nuan semina datai ba naka nuan nemu tang pengidup nuan enda kala diubah, Nuan enda kala ngubah dalam pengidup nuan, nuan enda kala ngasai ba dalam pengidup nuan, dia tadi nuan nya agi semina baru baka benih ke baru nyelut nya tadi. Baru tumbuh dah ti kita kala nambak utai tadi, igi nya tadi baru tumbuh bedau besai agi. Lalu enti kita datai ba dalam kita ke ngasai tang nadai ubah tadi ba dia tadi nyebut ba pasal kita nya tadi rumbau. Nama utai ke rumbau tu tadi iya nya pun kayu, pun kayu ti bebuah tadi ditanam kitai enda bebuah-buah. Nya utai ke disebut kitai rumbau. Lalu dalam pengidup kitai ulih rumbau enti sema kitai nadai be transform ari jaku Tuhan nya tadi. Nya alai bala menyadi dalam kitai ke udah ngereja pengawa tu tadi nyebut pasal sarak tu tadi. Dia ukai reti nya pengujung pengidup nuan. Nya ukai utai ke define nuan nya tadi, nuan tu tadi enda ulih datai ke gerija, nuan tu enda ulih semak enggau Tuhan. Ukai nya. Laban Tuhan tu Tuhan ti kasih. Tuhan tu Tuhan ti kasih lalu Iya nerima lebuh maya kitai ngampun lalu ari kitai ke betobat tadi ngesal ati dia kitai bulih pengampun lalu ari kitai bulih pengampun dia pengelepas bisi ba dalam kitai. Nya alai dikena ku meda tauka dikena kitai nagang pengawa sarak kemaya hari tu aku bisi macha siti bup tu tadi iya nya Issue Facing Christian Today ti ditulis John Stott nyadi pada Kelvin nemu bup tu pelaba ku laban tu buku dikena kami nyebut ba pasal Christian ethics tu tadi, etika Kristian tu tadi. Laban ba kitai Kristian tu tadi kitai pun bisi etika. Lalu ba ditu John Stott iya nyimpul pasal ajar sarak tu tadi ngena empat iti ajar ti beguna bala menyadi. Iya nya keterubah tadi dikena kitai mengelak tauka dikena kitai ngelaban pengawa ti sarak tu tadi, dia guna ajar Bup Kudus ti teliti ba senentang tikah enggau bebaik enggau pangan diri tu nyadi utai ke guna. Laban siti tadi lebuh kitai mereti, laban kemaya hari tu kitai meda dunya ngajar enda ngawa nuan sarak. Kitai ninga lagu, nibuh jauh kitai ninga lagu aja nah. Lagu Iban kurang-kurang lah. Ti nuan ninga lagu Indun, lebih agi lagu Nandut. Ah, bisi kitai ditu minat dandut, nemu. Okey. Nyadi enti kita ninga lagu dandut tadi, mayuh utai ke disebut nya tadi, nama utai ke dibanggakan, nama utai ke dikemesai tadi. Ukai indu dara ke dikemesai ke dia. Nama utai dikemesai ba lagu dandut tadi? Bisi ku ninga orang nyaut tadi. Janda ko eh. Oh. Janda pirang menya lagu. Mayuh agi nyebut tai lain, enggai ku enda ibuh ku nyebut nemu kita pelaba aku. Aaa janda tadi. Lalu ba dia tadi nyebut ti alai enda ngawa nuan nyadi janda, nuan jadi janda besai agi nuan empu keni ku madah nya. Enti baka kitai ke belajar tadi bisi enda baka ne aaa diploma degree tadi lalu bisi enda pangkat pun bela nuan jadi janda tadi. Nyadi dunya kemaya hari tu ngasuh kitai Normalize tauka awak kitai nyadi enda saru enti sema jaku tetemu ke orang sarak tadi enda ngawa nuan sarak laban nya utai ke digaga orang ke diatu. Enda turun rega nuan nyadi indu enti nuan sarak. Enda turun rega nuan nyadi janda. Nuan nyadi janda tadi besai agi rega nuan ari ke indu dara tadi. Nya utai ke disebut dunya. Tang enti kitai malik baru ngagai Bup Kudus, Nama utai ke disebut Bup Kudus tadi? Ba ditu, Tuhan nen terang madah Iya enda ngasuh orang sarak. Lalu pia mega lebuh maya Tuhan nempa Adam enggau Awa ba dalam kebun Eden, ba dia tadi Tuhan enda ngambi sepuluh iti tulang Adam nya tadi kena Iya nempa Awa tadi. Iya enda nempa Awa, bisi Awa, bisi Evelyn, bisi Jennifer ba dia, nadai. Tang iya nempa Awa aja diberi iya ngagai Adam tadi. Lalu ba dia madahka ti alai nyebut baru pulai ngagai pengawa ti nyadi melaki bini tu tadi, ba dia nyebut pasal pengawa ti seumur idup. Lalu ukai semina nya aja, Ukai semina kitai meretika ajar Bup Kudus ba senentang jadi melaki bini tauka tikah tu tadi, tang ditu John Stott nyebut ba pasal pengawa bebaik enggau pangan diri tauka reconcile tu tadi. Mayuh gerija kami hari tu nemu baka ni ngajar, nemu baka ni nagang awakka enda sarak. Tang Kati ke bisi ngajar ba pasal reconciliation tu tadi ba ditu kadang-kadang kitai nyo kurang ba dalam part tu tadi kitai enda entu nemu bekeni ka ngajar orang bebaik enggau pangan diri. Kelebih agi utai ke nyadi ba dalam kitai ti gerija uhh traditional tu tadi utai ke nyebut ba pasal uhh reconciliation tu tadi ngajar ba pasal reconciliation tu pedih enda kitai meda laban Ukai nya nyalah apa tang ba kitai tadi mayuh utai tu tadi semua utai pederi ja ngereja. Ngambi sembiang pemati lagi pederi ga, lagi orang ke sarak lagi ga pederi ga. Nyadi lay people tu tadi mayuh ba kitai tadi enda ngereja utai nya tadi ba tahap lay people tauka orang ke nyadi lay leader, subdeacon tauka ketuai-ketuai ke bisi ba dalam gerija ke ukai pederi tadi. Nya alai enti kita meda ngagai gerija ke baru agi kemaya hari tu, sida iya bisi dah bebagi ba senentang orang ke bejaku meri kaunseling tu tadi. Nyadi tu utai ke diperlu semena ba kitai di gerija laban isu ba pasal melaki bini tu enda segulai tadi ukai utai ke baru, tu dah lama nyadi. Nyadi ba kitai tadi kitai patut iya tadi Sebagai siti gerija tadi kitai patut bisi numpuka runding kitai ba dalam ministri tu tadi bisi orang ke patut bejaku laban enti orang nanya ngaku kadang-kadang ba aku empu ku ngasai bisi enda pengurang ku enti ku ka meri kaunseling ba senentang utai tu tadi laban nama kebuah siti ngasai ke diri empu aku nemu nama utai ke diajar ba dalam buku mega kami ngambi subjek kaunseling nemu ku nama utai ke disebut dalam kaunseling tadi. Tang utai ke nadai iya tadi baka kami ke pederi ke baru tu tadi iya nya pengalaman. Okey. Pengalaman tu nadai. Nyadi utai ke nyebut ba pasal kaunseling, utai ke nyebut pasal reconciliation tu tadi mayuh ngena ari pengalaman. Nya alai enti baka aku. Ba gerija siti, enti orang nya nanya ba pasal utai tadi, minta kaunseling ngagai utai tu tadi, enti sema jaku orang nya ka, aku sigi introduce sida iya ngagai orang ke dikarapka aku ba gerija tadi, melaki bini ke udah lama nyadi lalu nemu bejaku, nemu ngajar, nemu meri kaunseling ngagai orang tadi. Laban siti tadi kitai taja pen kitai tadi mayuh orang nyebut paderi tu jack of all trades, semua utai ulih dikereja paderi tadi, tang kitai kena nemu laban kitai tu ukai siku aja kitai nya tadi ngereja semua utai di gereja. Semua kitai bisi bagi dalam gereja. Nya alai enti kita bisi pemeri penemu ba dalam tu tadi meri kaunseling, berandau, ninga ke orang ke bisi masalah tadi, kena pemeri kita nya anang kita te nyimpan kena kita empu nya nadai guna. Nadai guna kita semina berandau enggau laki kita ba pisuk tauka ba nadai ngena kibung meh hari tu lah ba bilik kita aja ngena penemu aja ti. Kena penemu tadi dikena mantu bala nembiak dalam anak Allah Taala ke bisi ba dalam gerija umat kitai tadi. Laban kitai enda nemu orang nya amai-amai begunaka nya tang ba kitai tadi engka biasa tang ba orang tadi orang sigi begunaka utai nya tadi. Lalu ti kedua tadi ba ditu John Stott madah Laki bini, indu enggau lelaki nya tadi perlu nyediaka diri sebedau kawin. Nyadi nya alai kemaya hari tu kitai beterima kasih laban mayuh agi ngagai ministri ti dikereja sida Alpha, Alpha Marriage tu tadi ba dia sida iya ukai semina bisi ngadu kursus kawin ngagai orang ke udah lama kawin. Nyadi kami di Serian benung kursus malam tu kursus iya ke empat malam tu nah, sesi iya ke empat baka malam tu. Nyadi kami dah start berapa minggu udah. Nyadi tu siti kena meransang kaul entara laki enggau bini ke udah kawin. Lalu ukai semina nya aja, Alpha mega bisi nyediaka kursus ngagai orang ti deka nyadi belaki bini. Nya alai, terima kasih ngagai Alpha tu tadi laban aku ngasaika lebuh aku di Lundu nyentukka aku ngagai di Serian tu tadi, Alpha Marriage Course tu tadi mayuh nulung aku ti diketuaika Doktor Wong Hau Tung enggau bini iya Gan Chu Lian lalu pia mega enggau dua iku melaki bini tu tadi iya nya Mister Sim enggau bini iya Hua Tek Lan tu tadi mayuh enda nulung. Nyadi pelaba ka aku tadi ku bisi ninga Cikgu Richard mega bisi nyebut ti alai kursus kawin deka diadu bulan lapan tu ila ba kita ditu. Nyadi enti kita enda bisi ninga nya buka ila anang muai peluang kita laban tu utai ke manah. Laban kadang-kadang ku meda kita melaki bini tu tadi makin dah lama jadi tadi makin enggai nyebut nama diri. Mula-mula sayang darling setaun kawin 5 taun dah kawin ke neh. Pai nya dah 10 taun kawin tadi. Dah bisi anak dah neh. Apai sanu, indai sanu. Tang bisi gi aku meda nyu ekstrim gi dah 20 30 taun kawin. Ui kena. Ui kena ngumbai bini, kena ngumbai laki. Ui kena. Nyu adai romantik agi. Nya alai perlu kita enggau kursus tu ti kita nya udah ngumbai bini kita ui tadi. Laban bedia tadi kita patut ngemaruka pengerindu nya tadi melaki bini tadi. Lalu ba Alpha tu tadi ngajar kita bekeni gaya kitai patut ngereja tadi. Lalu ti ketiga bala menyadi ukai kitai ba gereja mega patut bisi ministri bebaik enggau pangan diri, kaunseling tu tadi munyi ke disebut ke tadi tu tai disebut John Stott mega. Lalu ti keempat tadi gereja patut ngintu sereta ngemataka pengidup roh sida ke sarak. Nyadi utai ke ba ti keempat tu tadi nyebut ti alai kitai tadi lebuh maya kitai bisi nemu orang nya tadi udah sarak enggau bini enggau lelaki tadi ba dia kitai tu tadi as a church kitai patut ngempung sida iya. Kitai patut ngiring sida iya semak enggau sida laban satu dalam sida sarak tu tadi walaupun enda dipeda kitai engka nya orang nya nemu laban kitai mensia tu bisi chara bisi sekeda orang nya tadi iya mandangka emosi iya ari mua ari pengawa iya. Bisi sekeda orang ulih napuk utai nya tang sebenar ba dalam ati iya di din nya tadi iya lemi, iya merinsa, iya tusah laban iya ke sarak tadi. Nya alai kitai ba gerija tadi kitai patut. Ti kitai bisi nemu opportunity baka nya tadi, kitai bisi nemu bala kitai nya tadi da sarak tadi, dia kitai patut ngiring sida iya. Anang kitai nyu kitai ke nyadi nya radio tadi lalu ngupak bawang bejaku ke iya ti dah sarak tadi. Mayuh kemaya hari tu, bala-bala di gerija tadi rindu agi ka membawang ari ke ngiring nya tadi. Laban kitai rinduka orang nya tusah ari kitai. Lalu nya kebuah apa nama nya tadi bisi disebut ba sempama tadi. Ketam Cina tu mesti ka tutup enti engkah dibisin. Ngaika lagi ketam nya ulih lepas. Ha? Laban nama kebuah? Laban ketam nya tadi, ketam Cina tu tadi iya nyanggu pangan diri, nulak pangan diri awakka pansut ari apa nama tadi ari uhh beldi tauka ari bisin tadi. Tang ketam Iban tu nibuh nutup ah ko sida. Keni-keni eno ngela tadi nadai meh iya pansut. Iya meh ka pansut siku nyepit ari baruh sak iya tama baru ke dalam bisin tadi. Lalu ba dia bala menyadi, tugas kitai, tanggungjawap kitai ukai semina sebagai kitai ti siti bagi dalam kitai ti di gerija tadi tang sebagai kitai ke nyadi orang Kristian tadi dia seamai kitai patut nyaup nyangga pangan kitai ti lebuh maya tusah, lebuh maya merinsa, lebuh maya kitai nemu rumah tangga tadi bisi begolak tadi. Nya alai ku selalu nah ngena Jaku tu ukai ketegal aku tu ka minta baik ngagai ulu sekerang baru enda tang ti kita meda ba nya nya sebenar video nya tadi tang nibuhlah kita meda video nya laban uhh iya enda lama enda panjai 3 saat aja. Nyadi ba video tu tadi tu utai ke nyadi lebuh maya ai langkang tauka ai ke surut. Iya nya ba ai kerangan tadi enti ai nya langkang enggau surut perau nya enda ulih mudik enda ulih nanjak ai nya deh laban ai nya nya. Nya alai, dia orang ke ba dalam perau nya tadi mesti nurun ari perau nya tadi awakka matak perau. Matak tu tadi iya nya nulak perau nya lah. Awakka perau nya enda sangkut agi. Okay, awakka perau nya ulih mudik ke ulu tadi. Lalu ba ditu bala menyadi, aku suah ngena tu ba dalam aku ke meri uhh sermon jaku ajar ngagai orang ke kawin tadi. Ba dalam pengerindu melaki bini tu tadi, iya ukai baka lagu tadi. Munyi ko lagu bisi lagu Indon nya madah uhh enti lebuh maya tiba-tiba ai nya surut keno cinta kita tetap pasang ko iya. Nya lagu Indon tadi. Tang seamai iya bala menyadi di dalam pengidup kitai bisi maya ba dalam rumah tangga kitai tadi dia pengerindu tu ulih kemarau. Dia pengerindu tu ulih surut. Dia pengerindu tu ulih kering. Lalu lebuh maya pengerindu nya surut kering tadi kemarau tadi iya baka rumah tangga kitai nya tadi baka perau nya tadi, perau ke dikena mudik ke ulu dah. Nyadi kitai ke melaki bini tadi iya ke nepan perau tadi. Enti kitai enda sama-sama nurun lalu matak perau tadi, udah tentu perau nya enda ulih mudik ke ulu. Laban perau nya sangkai ba batu kerangan nya deh, laban ai nya kemarau tadi, ai nya kering langkang. Nyadi kitai enda tau enda matak perau tadi sama-sama kitai ke melaki bini nulak perau tadi, awakka perau nya tadi ulih ngagai ai ke bisi dalam agi awakka ulih neruska pejalai iya mudik ke ulu. Tang pia mega, utai ke ulih nyadi ba dia tadi, mayuh utai ke nyadi kemaya hari tu tadi. Lebuh maya pengerindu nya udah langkang, lebuh maya pengerindu nya tadi udah kering, udah kemarau tadi, mayuh utai ke nyadi tadi, dia melaki bini tu tadi lalu nurun ari perau, lalu ninggalka perau tadi. Nya utai ke enda patut dikereja kitai laban tadi kitai dikingatka. Ti alai kitai tadi enda tau enda nyaup pangan diri. Lalu ba dalam simpul ajar tadi ngingatka kitai, kita ke indu, kita diasuh nunduk ke laki tu tadi. Nunduk tu ukai reti nya kita lemi, tang enti kitai meda ne, baka chunto, enti kitai nunduk tu tadi, utai ke ulih dipeda kitai dia tadi, orang ke nunduk tu ukai semina iya lemi, iya ukai nyebut pasal lemi, ukai semina iya hormat tadi, tang enti maya kitai ka nulak orang tadi awakka orang nya ulih niki pagar nya tadi, ulih niki ngagai kayu tadi. Enti orang nya enda ulih nyapai iya mula, ka nyapai ngagai kayu tadi, dia kitai ke baruh tu tadi, kitai ke nyangga tu tadi, jaku nyangga tu tadi, kitai support nya tadi, dia kitai nulak, kitai nunduk baru kitai ulih nulak orang nya deh. Enda kala kitai ka nyangga orang tadi kitai nya nyau bediri begitu, nadai kala kitai nyangga orang bediri. Kitai nyangga orang tu tadi iya nya kitai nunduk awakka kitai ulih nulak orang nya ke atas. Nya alai nya bala menyadi ba kita ke indu tadi nunduk tu tadi reti iya tadi kita nyangga laki kita. Kita nulak, kita support laki kita awakka ari nya tadi iya tau dikena Tuhan ngiring luang bilik kita nya tadi. Lalu pia mega kita ke laki, kita diasuh rinduka bini kita. Rindu tu lebih ari pengerindu ti ditempa dunya laban kitai ngena pengerindu nundaka standard Allah Taala tadi. Ukai standard kitai mensia tang kitai ngena standard Allah Taala tadi. Nya alai jaku dikena dia tadi iya ukai ngena jaku eros. Tang iya ngena jaku agapati tauka nyebut balam jaku agape tadi pengerindu ti nadai ngira rugi, pengerindu ti enda besyarat. Nya alai awakka ari tu bala menyadi dalam Kristus kitai nemu tanggung pengawa kitai ke nyadi laki, tanggung pengawa kitai ke nyadi bini lalu awakka kitai nemu Pengawa ti bejadi melaki bini tauka rumah tangga tu ukai utai ke ulih diempelitaka kitai ngapa. Ukai utai ke ulih digaga kitai baka kita meda drama Korea, baka kita meda cherita orang putih tadi. Cherita drama Korea, cherita orang putih, sida ulih ngajar, sida ulih mandangka chara pengerindu tadi. Tang samai-amai ba dalam pengidup sida, sida nadai pengerindu. Nya alai kitai meda nyau kitai Malaysia nyau ka nunda diatu. Kawin minggu tu bulan dua tiga bulan gi ulih sarak ti menua orang putih din enti iya jadi sehari tu pagila sarak nya utai ke biasa nya selalu didinga tadi. Nyadi ba kitai ditu bedau ga ninga utai baka nya tadi tang awak ke kitai enda nunda utai tu, tu ukai enggi kitai. Enggi kitai tadi ku Tuhan menyebut tadi pengawa jadi melaki bini tu seumur idup iya enda tau diempelitaka ngapa. Awakka kitai semua nemu utai nya tadi awak kitai uhh berengkah ari diatu enti sema jaku kitai nya tadi bisi ngereja utai ke salah kelebih agi dalam rumah tangga tadi dia Tuhan tu sentiasa bisi Tuhan tu deka ngampun Tuhan tu Tuhan ti kasih nyadi. Kitai tadi diberi Iya peluang ngesal ati ke dosa diri, lalu ari nuan ke ngesal ati tadi, dia Tuhan deka meri pengampun, lalu ari pengampun ti diterima nuan tadi, dia nuan mega deka nerima pengidup ti meruan ti datai ari Tuhan Allah Taala kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami meri puji besai terima kasih Tuhan. Laban di dalam dunya tu dia nuan dah nempa lelaki awakka ngambi indu nyadika bini iya. Lalu ari pengawa ke bejadi melaki bini Tuhan dia nuan deka nurunka berekat nuan deka meri ke anak di dalam ruang bilik. Lalu pia mega ari pengawa ke jadi melaki bini tu dia Dipandangka pengerindu ti datai ari Nuan ke nempa kami, Tuhan. Nya alai Tuhan, kelemai tu kami nyerahka tai piku kami ngagai jari Nuan, Tuhan. Enti sema kami udah bisi salah ba dalam pengidup kami, enti sema kami udah bisi salah dalam pengerindu kami, enti sema kami udah bisi salah dalam ruang bilik kami, Tuhan, di dalam pengawa ti jadi melaki bini, enti sema kami udah kala sarak enggau pangan diri, Tuhan. Awakka Nuan Tuhan ngampun kami. Awakka Nuan ngasuh kami Tuhan diubah ari pengidup kami ke lama Tuhan ngagai pengidup ti baru iya nya ciptaan ti baru ti digaga Nuan Tuhan. Awakka ari nya Tuhan awak kami enda malik agi ngagai belakang ngagai utai ke dah dikereja kami tang awakka kami Tuhan terus taluk. Awakka kami terus setia enggau Nuan Tuhan lalu awakka jaku Nuan semampai idup sereta bebuah dalam pengidup kami ti nembiak Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Kami nyerahka semua sampi tu dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan enggau Pengepas kami. Amin.